Joto Tiprasa rao no phaing kaham yaphaih ye tini kauthai athai ni ang sa ye khnari nai chini, miya ni jara Tiprasa dopha ni kautma no. Miya chini Tiprasa dopha rao ni kautma bises khe kma ong ha. Chini Tipra ha ama ni kau Roman script bai chung sainglai thing yo, chini dopha rao busuh bsa ha kosto mai ha, joto aro wo nini dopha tong ou, tini joto Tiprasa dopha tong ou, aro bising yo chini Reang bu tongnai, chini takhuk Jamatia bu tongnai, chini takhuk Debbarma bu tongnai, chini takhuk Chakma bu tongnai, joto mile ye Tiprasa ni satro songothon rao o, chini ha ama ni kau, chini ma ni kau, chini dopha ni kau, Kokborok Roman script bai saing ni thang thing yo, o saing tong thing yo no jora wo, Prosason Tripura police rao bai khe ye chini Tiprasa rao gbangma aro wo tini hokhu bom kau yag ou, akhe tui lu yag ou, lathi charge khe yag ou khe ye keha knoi bpha aro wo NGO khe GB hospital rao wo, GB rao wo, GB sakham nai, nouh naijaknai, tini rugi nai yag nai zaga wo thannglaipai ye GB rao wo klái ye tong ou chini satro rao ni bising yo. Abo joto Tiprasa rao ni nangmani kau ni saing thing yo tamo hamya tong ou, abo no se tini sorkar jobab ri di. Tini chini basa saing thing yo bodei khe khenma, bibranto khe khenma, kuno songbidhan ni rule wo tong ou, songbidhan ni mote wo tong ou, saoh ni basa saing lanaima. Bodei khe saing thing yo tma ni baoh ye bodei khe police prosason rao khe. Akhe jara chini Tiprasa ni, Tiprasa kami yo, Tiprasa bising yo tongkho ye tongnai Tiprasa rao ni minister rao taoh wo khe bro thanng tong ou, abo se tini jobab ri di, Tiprasa minister rao. Chini minister khe, chini Tiprasa ni minister khe Kaubru kau sa ya de? Chini Tiprasa ni dopha rao khe Roman script kau bai soi ya de? Soimchu ya de klái? Nung Tiprasa minister keha, o ha sahka wo tongnai hing khe nini dopha nung tong khe se nung Tiprasa ni MLA ongmai nai. Nung minister ong ni pho keha Tiprasa o ha ni sahka wo Tiprasa dopha tong khe se nung keha minister ongmai nai, takhu rao bkhu rao. Are mi, nung keha minister, dopha ni minister, dopha ni MLA, dopha ni tini bibinno rajneta ong ni choung khe, nung dopha ni baoh ye sacrifice khe ye, dopha ni saingmo no nung nangkhruh ye, sakhruh ye, tuibi mai nai hang khe, nung no chung man sorman ri ou. Himba nini Tiprasa ni MLA rao, minister rao, election ni skang wo khe boro boro lecture khe ye, haphung hathái ka gure ye, tini tuima tuisa ka ye, kaphih ye, hing berai ye, kose ou, jera no ni saingmo dabil puron khe nai. Taoh wo khe bro wo no, chung saingmo, chini kau, o ha ni kau ni ma ni kau no, Roman script bai Kaubru kau no Roman script bai khe ye, chini saing ni thanng thing yo chung no guli, hokhu bom kau wo, tui ktung lu wo, akhe tini bangma lathi charge khe ou khe chini brouh keha knoi hospital rao klái ye tongmo no minister rao taoh wo nuh ya de? Taoh wo sa di, chini Tiprasa rao no pho brao ni nangmo ni kau no, brao ni je saingmo no muha mung dabil puron khe ri di, brao pho mai mchu ou nangmo bo se bodei khe ye, brao pho andolon baihkhlai ou hing ye. Nung minister sa di, BJP minister, tini Congress mphung thou, CPM pho khe tong thou, joto mile se Tiprasa le ek khe larai khe chung chini je nangmo no success khe tuibi nangnai. Tiprasa thangsa tong di, bobisot wo chung tamo ong nai, chung bobisot buskang ni life wo kma phai nai, chini generation, chini msu bsa bora rasi ni bai chung kma ong nai, 100 bosor ni yakgu chung kma ong nai, abo no nung uaingsouh ni si ya hing khe chini dopha no salsa o ha ni kma nai, bo se uaingsouh di, nini basa kma tong ha taoh bo. Nini Tripura ni itihas pura sompurno kma ye tong. Chung srai srai nai ye si tong takhu rao. Are mi tini nai di, miya ni je upload video no ang kisa nang loge wo phnuh nai, video kisa nai tong di takhu rao. Joto no khakchang ha, joto no hambai. Joto no khlum kha, chini Tiprasa dopha long live, chini satro songothon long live, satro songothon loge wo angbu live ri ou, angbu support tong ou. Joto no hambai Tiprasa dopha. Phai di, phainai sal wo chung thangha ni.